Tɛkɛ news ti wä kä Jubɛ. Tɛkɛ news ti te kä Jubɛ ti ci tuɔɔk. Ba ruac thi̱n, ba ruac kä news ti kɔn ti ci tuɔɔk kä Jubɛ walɛ mɛ, mec ti kɔn ti ca duec rɛy Jubɛ. Ama gua̱a̱n ruac kɛ thi̱n. Nɔnɔ ba ruac thi̱n. Ba ruac kä duŋ Uganda. Ba kɛ caat. Kɛnɛ mec ci kɔn tuɔɔk rul buny ni mec kɔn kɔn rual thi̱n wänɛ kä social media. Ba kɛ caat rɛw wä tɔ. Diɔ̱k yɛn ba wä la com kä wunɛ nɛ, kɔn nɛ iti kɔn guey ni rɔ̱dan wunɛ nɛ ɣä South Sudan cɛ na bi naŋ. And then gonɛ car mi gɔaa thi̱n kä gonɛ car mi di̱i̱t. Kä ɣöö ɛŋu mi South Sudan banɛ jɛ cieŋ di, mi ciaŋ nɛ jɛ kä mi can nɛ jɛ cieŋ banɛ lɛl di, banɛ nyuur di. Ɛnɔnɔ, go̱o̱rä ni kɔn. Cɛ go̱o̱r kɛ na diaal, go̱o̱rä ni kɔn. First, cɛ ner kä cɛ lɛr kä malɛ, man dhɔl kɛ Libya. Bä wɛ mɛ ruacɛ, announcement ni bä kɔ lan walɛ, ca announcement ti ŋuan, but go̱o̱r diɛ ka lat kɛ rum ŋuan kɔ, diɛ kula liɛŋ kɛ na diaal, ma dhɔl kɛ, ma ŋuan kɛ Libya, ma nyɛr, diɛ kula liɛŋ kɛ. Wunɛ ni ɛŋu mi ci tuɔɔk kä ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Na cikɛ la wundɛ loŋ kɛ Africa. Yɛn dhɔ ŋuanɛ kɛ Libya. Na cikɛ la wundɛ tɛ gaat ti ci riaran kamä mɔ. Kä kuec kɛ kɛ cie manɛ kiɛn kä kɔn. Tɛ gaat ti ci riar, gaat nyieth, gaat ŋuanɛ nyi dhɔl, ŋuanɛ nyieth ti ci riar kuec kɛ cie manɛ kiɛn. So yɛn nɛy ti kɔn ila cuɔpä kɛ Libya mi cia däk piny kɛɛl kɛ raar kä ma tɛ bia wä ŋa cakɔ jiɛn kɛ jɛ kɛɛl kɛ kui̱ nɛy gua̱dɛ. La gua̱ni wä raan, bia na bia ka lɛt. Yɛn nɛy ti kɔn tekɛ news kɔn te ni la lar mɛ tɛk ram bä mi cɛ wä tuɔɔrɛ yiër. Bia wä ŋa la te nɛy kɛɛl kɛ cɛ wä yiër, but kärɛ cop raar dhɔŋ bi kɛ cɛ cop kui̱ nɛy yɛ. Ba lɛ guiy wä dɔ̱ŋ nyɛn kä Europe dɔ̱ŋ kɛ nɛ gɔaa ni gua̱a̱n tɛthin. Kä ma ci gua̱a̱n tɛthin ma cɛ lar ma ci duɔ̱ɔ̱rɛ yiër. Ba ŋa̱c wä ŋa̱ mi mëëdan cɛ wä rɛ yiër, but kärɛ cop kui̱ yiër. Kɛ ɣöö ŋa̱t ti kɔn la nɛn ti kɔn la te rɛy pi̱i̱ni bä. Tanɛ gaat kɔn thi̱n kɔn nuɔrä. Cä la lun ɣöö ŋa̱t ti kɔn diaal kɛ gaat West Africa, kɛ gaat Jur ti kɔn kɛ gaat Sudan. Tanɛ gaat kɔn thi̱n ti ci ti kä cop kui̱ yiër. Ti a rɛ yiër ŋuɔ̱th inan. Ti ci pek rɛ yiër. Kɛ kɛ cop kui̱ mi kä cikɛ te thuk yiër. So kɛnɛ rɛ kɛnɛ däär kiɛɛr. Ci kiɛɛr cɛ kɛ naŋ. Kä nɔnɔ, ciɛ mi banɛ bɛɛl nɛ Kuoth ko cäŋ tɛ kɛɛl kɛ ji̱ cäŋ aŋgat wumɛ cɛ ca rɔɔndɛ mɔ. Ɛ ɣöö bi yiëëdɛ jiɛn thi̱n dee yiëëdɛ jiɛn. Yɛn ŋuanä kä Libya mëëdan cia rɔ kɔn moc mi cɔalɛ ŋuën kä Libya. Cia rial kä mëëdan a gɔaa lɔŋ, lakin cia nyɔk a päl. Kɛ wä tha̱a̱ŋkun ku yiër nyuur tha̱a̱ŋkun cia nyɔk a päl. Mi dee nyɔk a cuɔ̱ŋ yɛ wä nɛnɛ, nɛy ti kɔn la doth, community dee tekɛ password, ma tɛ nɛy la doth kä Tobruk, kä doth kä Tarabulus, manɛ Morocco, manɛ kote tha̱a̱ŋ a tɛ cop ni kä Morocco ni. Jɛn cä la lat ni wä ram mɛ jɛn cɛ thil. Mi cie manɛ wä ram mɛ go̱rɛ thurɛ dee go̱rɛ jɛ kɛ na kɛl. Jɛn nɛy tiakä thiec jiɛn ni kä Morocco. Jɛn nɛy tiakä thiec jiɛn ni kä Tunis. Jɛn nɛy tiakä thiec jiɛn ni kä Sudan. Jɛn nɛy tiakä thiec jiɛn ni kɛ Darfur mɔ. Jɛn nɛy tiakä thiec jiɛn ni kä dhɔr in cɔal ɛ Chad. Ɛn dhɔr mɔ pee mɔ kɛl i̱ jäl kɛ na tɛn nɛy tiakä thiec jiɛn ni kɔn thi̱n. Jɛn nɛy tiakä ca käp ni ɛn däär mɔ. Ɛ dee SPLA kɛ dee in tɔ̱kiɛn kä jɛn ɛ kɛ kɛl ɛ wä nɛy tiakä käp ji̱ dɔaar nɛy tiakä käp ɛ kumɛ Sudan kɛnɛ kɛl ɛ kɛ wä nɔ. Ci dee mɛr wen ɛ nɛ raandä. Tiɛɛr la cɛ la raandɛ cɛ li̱w, raandɛ mëë cɛ ka̱c raa ŋuɛt, ŋuɛt ɛ dan ci ka̱c raa ciënda. Ɛ jɛn ci yiëëdɛ wä jiɛn ni wä cɛ dee la raa ŋɛn kɛ wä gua̱th rɔ ti na thi̱n tɔ. Ɛn raan tanɛ gua̱th thi̱n. Kä bä cɛ duɔth dɔɔr bä nɛ da̱thin na tan ni ri duɔth thi̱n bä. Tɛ ni ri duɔth kɛ da̱thin. Ti kuɛy kɛnɛ kɛ, kä cikɛ duɔth kɛ da̱thin. Ci raan, kä raan cop kɛ Libya, kä raan cop kä ni kä cɛ duɔth kɛ da̱thin bä. Ɛn da̱thin ci na duɔth thi̱n, ala bä wä däär pan na ni jal kɛ min thir pi̱w kä thi ŋu, tɛ ni ri duɔth thi̱n. Kä tɛkɛ ni ti ca cop kɛn Libya, kä tɛkɛ ni ti ci wä. So, jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Jɛn an dee kun yɛ kä nyin tekä. So, kɔn ɛ lɔth ni rɔdan, kä ŋa̱cni jɛ wä kɔn, ɛ kɔn naath. Tɛkɛ bolis ni a guic kɔ nyin ɣɔn jɛ bal. Ɛ bal yɛ cey. Wɛlɛ wä liŋ jɔw ba wä ta wä ta wä. Ɛ jɛ nɔnɔ dee jɔ yɛn nuɔrä, guath ni kun diaal. Ɛ lɔcdun kɔc ɛ gaatkun ti kɔn in thil kɛ. Mɛ kɛ kɛ dämuɔɔr kärɛ jɔɔy kɛ nyimuɔɔr kärɛ jɔɔy. Cɛ lon ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba i̱ jiö cɛ diw kɛ ba i̱ jiö jaathin. Päl ni rɔɔdu piny ɔ moc kɛ run. Ɛ manɛ ɣöö bi Kuoth ɛ jakä bɛ jɔɔy mi kärɛ jɔɔy bi ɔ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ jɛ raamɛ thil kɛ jɛ. So la moc rɔ kɛ gua̱a̱, cuɔnɛ pɛl la kanɛ time being. Nɛnɛ cɛ mi easy, cɛ lat mi easy. Nɔnɔ ɛ kɛl. Ɛ rɛwdɛ min te diɛn, nɛy ti kɔn ba wä jiɛ run ɛ kɛn kä Sudan. Nɛy ti kɔn te kä Athbar. Jiɛ Athbar liɛŋɛ jɛ message mɛ Sultan nöŋɛ jɛ Sultan kä Athbar. Message dämɛ, yɛn nɛy ti kɔn tiak kä Sudan. Bɛ nyɔl a run kɛ run waŋ run. Nɛy ti kɔn te kä Sudan message mɛ nöŋɛ Sultan nan kuäär di̱i̱t te kä Athbar. Mi käm na kuäär Nuɔrä. Mi käm na kä Athbar. Ɛ wur mi gɔaa kä lät ti gɔw. But tɛkɛ gaat nyieth kɛ gaat dhɔlä ti nyin tiɛnɛ. Ŋa̱c jɛ ci cuuc kɛ mi̱thdiɛn, ci cuuc kɛ wun nɛ ɣä lät kɛ kä kɔ kɛn thikɛ lät. Kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ cäŋ, kä ci tɔ̱ɔ̱c kɛ gaŋdiɛn bä kä kumɛ ŋäcnɛ yɛ. Kɛ ji̱n ci lat mi di̱t ci lat, kuäär kä Athbarɛ. Gua̱a̱r nan te kä Athbarɛ. Yani mi ci dit a ben ŋäŋ report ɛ ben ŋä. A ciaŋ ma bei. Amäni ti kɔn te Gadarɛ, Sultan ti kɔn te Gadarɛ, Sultan ni kɔn kä Sudan. Kä Gadarɛ, kä Athbarɛ, kä Mutar Alfa Jadid. Gua̱th in diaal kɔn te Sultan ni kɔn thin. Cikɛ cu yɛn ɛn Sultan ni ŋa̱c jɛ. Lakin lär yɛn lär ni dhɔrä kä. Yɛn lär yɛn dhɔr bä ruac kɛ yɛ run kɛ run waŋ run min kulɛ run waŋ kä nɛy kä America mɛ. Bä ruac kɛ yɛ thin run. Bɛ kulɛ thiaŋ kä yɛ, bia kulɛ jiɛ gɔaa. Lakin bɛ la ruac, lakin lan ni yɛ thank you, te pany ŋuɔ̱t ɛ kan thuɔk kɛ ruac, kɛ ka ruac ka yɛn tuɔk. Mi lɛ rɔɔdɛ mɛn, cia rɔŋ yɛn nɛy ti jiɛn da̱ŋ bädäk cia rɔŋ, nɛy ti jiɛn da̱ŋ bädäk cia rɔŋ. Mi lɛ rɔɔdɛ mɛn kä Jubɛ, news kä Jubɛ. Ca wä nɛnɛ Jubɛ puɔ̱nydɛ, dhɔr Kiɛɛr pemi wee dhɔr Kiɛɛr Mayardit. Pemi wee dhɔr Kiɛɛr Mayardit kä Amarat. Pemi wee dhɔr Kiɛɛr Mayardit kä Amarat. Jɛn ca mac, ca duec thin alɔŋ. According to news in tiɛn ti kɔn in jiɛ ŋuɔt a kakɛ ni jiɛ news, ji̱ ram mi ti kɛ news ti gɔw. Mi ŋäc jɛ mac jɛ mɔ ca duec. Kä ji̱ ram kɛl kɛ nɛy ti kɔn in la luak kɛ Nuɔrä kä nhɔk kɛ Nuɔrä. A ji̱n ka Nuɔrä bɛ bum lɔc juk kä nhɔk Nuɔrä. Go̱rɛ wä report ɛmɔ biɛ lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi ciw ciw mi la lɛl kɛ wur mi cɔal lɛ Wan kɛnɛ Pɛl Pɛl. Tëë kɛ wur mi cɔal lɛ Wan kɛnɛ Pɛl Pɛl, a bo jɛn ɛ Pɛl Pɛl kɛ Wan. Ram mi la wan ŋɔak kä jɛn pɛlɛ. Ba cɔl ɛ Pɛl Pɛl kui̱ mɛ, ba cɔl ɛ Wan kui̱ mɛ, ko jɛn ɛ gat mi la wan ŋɔak. La wan ɛ run kɛnɛ muɔlɛ. Wurɛ mɛ cɔal jɛ Pɛl Pɛl kä ba cɔl ɛ Wan kä ba cɔl ɛ rɛy. Wurɛ mɔ pɛl ɛ lɔŋ. Ɛ wur mɛ pɛl ɛ rɛy cieŋɛ dɛ kɛɛliw la wan ɛ run kɛnɛ muɔlɛ kä wan ɛ duɔ̱ɔ̱p kä wan ɛ cieŋ kä wan ɛ kuän. Ɛn ɛ mɛ lɛ rɛy tëëkɛ dɛ wan ɛ jɛ. Cɔal kɛ jɛ Wan. Anything wan ɛ jɛ. Thilɛ mɛ kui̱ mɛ mɔ 100% rɛy tëëkɛ. Ɛ jɛ ni kualɛ cɔl ɛ jɛ Wan. Ba cɔl kɛ thuk li̱th ni facts. Ba cɔl kɛ thuk li̱th ni facts. Kɛ jɛn nɛ gar ma bɛy. Jɛn kuɔ tekɛ Fox News la bi wä news duŋ Pɛl Pɛl. Mi bä duŋ na cɔl Fox News kɛ thuk li̱th ni ɛ news Pɛl Pɛl. Kɛ gar ma wä di wän. Ɛ mɛ ci bä dee guiy yi jɛ. Ɛ Pɛl Pɛl jaarɛ dan tanɛ dhɔl ŋuɛnɛ kɛ ŋuɛnɛ nyin gɔw kɛ mäni nyier bä ti Pɛl Pɛl gɔw ti dee kɔn lar ɛ ŋu mɛ lɛr ɔɔdɛ cuɔrɛ dual la lar ɛ jɛ kɛ ji̱n ɛ ji̱n Pɛl Pɛl. Ɛ jɛ nɔnɔ ba cɔl kɛ thok jalap ni Salap. Cɔal kɛ jɛ Salap ɛl Makar. Kɛ thok jalap ni ko jɛn ɛ gar ma gar Pɛl Pɛl lɔŋ jɛn mɛ ci bä dee kui̱ jɛ lɛ ni lɛri. Bɛ i̱ wakä mɛ ci go̱o̱r ɛ bi wä thi̱n. Cɔal jɛ Salap ɛl Makar. Kɛ thok jalap ni cɔal jɛ Salap kä ba cɔl ɛ Makar kɛ jɛn gar Pɛl Pɛl lɔŋ. Gar ma ka dar mala ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ jiɔn ɛ Yakɔk ma Yakɔk. Yakɔk yɛ cɛ ri̱ndɛ wä no̱o̱ŋ ɛ gueth mi kuɛy kɛ naath. Cɛ wä wur thi̱n ɛ ri̱ndɛ kɛ wä bɛ cam. Ɛ ri̱ndɛ no̱o̱ŋ. Cɛ nyuur yɛ cɛ wä kɔn wi̱c jiaath. Ɛ cam ɛ ri̱ndɛ dee kulɛ cam. Cɛ ri̱ŋ nɛn. Kä thilɛ gua̱a̱m ɛ jiɔn ɛ Yakɔk ɛ ma ri̱ŋ ɛmɔ ma ji̱n kɔn kɔn ɛ ji̱ ma muc ɛ da̱a̱n ɛ jɛ ma. Kɛ cɛ go̱r ɛ ba da̱a̱k kɛn bä ti lɔc ɛ thi̱n bä. Cɛ go̱r ɛ Pɛl Pɛl ɛ wat ɛ ba da̱a̱k kɛn bä ti lɔc ɛ thi̱n bä Pɛl Pɛl. Yɛ gat ɛ jiɔ ma gat ɛ ma ji̱n ma ca lar kɛn diit diaal ma thilɛ diit mi pär kɛ ji̱ kɛ jɔw kɛ i̱ ma. Kɛ jɛn pɛlɛ. Ma thilɛ diit mi pär kɛ ji̱ kɛ jɔw kɛ i̱ ma ca lar kɛn diit diaal ma diit diaal leni kɛ jɔw ma Yakɔk ma. A jɛn Pɛl Pɛl. Ma diit diaal jɛn wan. A jɛn ram mi cɔl a rɛl. Cɛ wee ma ji̱n ca wee ma leny i̱ diaal kɛ jɔw kɔ ma hee ma ti jɔw mi gɔaa lɔŋ. Ma mi wa ma ɛ rɛy ruɔp kɛɛliw dhɔran ɛmɛ kɛɛliw ma la päl na ji̱ dhiën piny mi liɛŋkɛ dee ji̱n la liɛŋkɛ ni ji̱ kɛ na diaal bi na ji̱ dhiën pal piny. Ci yak kɔk lɔ ɛ tɛth ko cɛ dee ca jiön nɛnɛ ji̱ ram mi gɔaa ni jɔw du rɛy na diaal kɛ rɛy di diaal ci yak kɔk kui̱ la wak ni jɛ ni kɔk cɛ kui̱. A jɛ ni kuɛ buni buni kuak. Ko ri̱n nan pɛr yi dun dɔm na ma dhɛ gat a ja ma thil kɔn lat kɔn ma jiɛk jɔw du kɛ gɔaa jɔw du thilɛ mi lat kɛ ji̱. Go̱o̱r dee nɛ lɛ jɛ kɛ dee ban dee piny. So cɛ dun ni go̱o̱r cɛ jɛ. A jɛn wan ɛnɔ kä jɛn pɛl pɛl kä jɛ rɛl. Kä jɛn wan kä jɛn pɛl pɛl kä jɛ rɛl. A jɛ ram in te ciö diaal nɔ. Ta̱a̱ ni di pɛl pɛl ti gɔw in kual cɔk na pɛl na jɛn pɛl pɛl. So mi guɛy kɛ jɛ ɣöö jɛn tanɛ kɛ dhɔɔl i̱ gɔw kä nyir i̱ gɔw guam la te riɛk thi̱n ɔ la no̱ŋ kɛ kɔn la no̱ŋ kɛ ji̱n kɔn ɛ kɛn. Ca lar ɛ kɛn di la mi cɛ jɛ mi tɔt cɛ jɛ mi duun ti jɛ mi di̱t ni di̱t ŋuut bɛ te thi̱n run kɛn ɛ yɔn ɛ walɛ. Kualɛ ja̱a̱n i̱ yɛ yɛn ɛ kualɛ no̱ŋ ɛ kɛ ɣöö wɛ a lɛl ɛ kɛ gɔaa jiɛk go̱rɛ tharɛ ɛ gɔaa bia jɛ bia no̱ŋ kɔn ŋum yi tuɔɔk bat cɛ wi̱c ɛ jɛ mi tɔt. Ca wä dhɔr Kiir Mayardit tɛkɛ yio̱w. Ca kueŋ ni kä mi cɔal ɛ yio̱w ni ca kueŋ kä thunduk kä baks. Ca kueŋ thunduk na la kuɔny kɛ na thunduk in di̱i̱t nan thunduk in bär in di̱i̱t nan. Tɛ yio̱w ni ca duɔl kueŋ thɔn dɔw ni a yio̱w ni ca kueŋ dollar ca kueŋ thɔn dɔw ni. Dollar ca kueŋ thɔn dɔw ni dhɔr Kiir ca kɛ tɔw thi̱n kɛ dollar kɛ thɔn dɔw ni dhɔr Kiir. Wänɛ ma ci ŋut tëë di. Wänɛ ma ci ŋut tëë di. Ci gar kɛl. Ma nakɛ buɔth rɛy kalä wunɔk kä thil yio̱w. Kä wëë gaat kɛ cieŋ thɔŋ mi. Kä thil ciek ɛ warä. Kä thil ɣɔɔ kuän cieŋ kä gaat. Kɛ liŋ a ɣöö yio̱w a ti ca tɔw ti. Ba kɛ naŋ dɔŋ dee kä wä kɔw ni kuat dee ni kä dee kä kɔw ni nuɔrä. Kä dee kä wä kɔw ni naath. Cɛ liŋ kɛ piny yio̱w ti ba kam raar a walɛ rɛy kal a walɛ ba kɛ naŋ gua̱th ti kɔ la wa na wä ko̱o̱th thi̱n. Mɔ ci dho̱o̱l ɛmɔ mɔ cɛ liŋ ɔ. Ka yɛ ŋäc ja̱ŋ, ka yɛ ŋäc nuɔ̱ɔ̱r, ka yɛ ŋäc tɛr, ka yɛ ŋäc jɛl kuec yio̱w ka yɛ, lakin ram mi te rɛy kal Kiir. Cɛ na jiök nɛnɛ yio̱w ba kɛ no̱o̱ŋ raar kɛ thaa mɛn ya ŋäc ma thaa diɛn. Waŋ kual a bi kua yio̱w lɛ no̱o̱ŋ raar rɛy kal ca kuäär in thurbil inan in no̱o̱ŋ raar rɛy kal ca duay mac in thurbil. Ci na yiëth ɛn 30 mɛ kɛ 1 hour kɛ 30 minute ago ci na yiëth kɛ min cɔalɛ Amarat. Ci na rɔ duay mac kä Amarat. Amarat ca mac duay peth dhɔar Kiir ɛmɔ. Walɛ kui̱ mi yɛ biɛt kɛ i̱ ŋur kɛ mi kɛ ŋur kɛ ruat. Min liɛŋä jɛ mi naan kä jɛ ram mɔ cɛ ram mi ŋur kɛ ruat ɛn a ŋur kɛ duay mac. Ɛn ta̱a̱ di mɛ ɣöö ca kulɛ kap cuɔ̱ŋä di ca mac ni kɛ yio̱w kɛ ca nä ni rɔɔdiɛn ca nä nä. Ŋot ɛ kärɛ ni jɔɔyɛ run bɛ jɔɔyɛ gɔaa clear kɛ bɛ jɔɔyɛ ni walɛ kä gat pɛl pɛl. Ba jɛ kä kɔn kɛ media garɛ mi ca lat rɛ Gattuang mi nan kä mi cakɔ lar Gattuang mi nan. Mi cakɔ lar Gattuang mi nan cɛ lat Gattuang lap jɛn mi cakɔ lar Gattuang mi nan cakɔ thäär kɛ wä gor jɛn ɛn ni yi tuɔɔk. Mi cakɔ lar Gattuang ko̱ŋ la lar kɛ nɔŋ a duɔɔr bɛ kul bɛ nyɔɔk kɛ mi yɛ. Mi cakɔ lar Gattuang tharɛ mɛn kɛɛliw mi nan lar kɔ ni wi̱c jɛ tharɛ mɛn cɛ ku pay ben a yakɔ kuɔ jɛ. Mi la rɔɔdɛ jɛ ni. Ɛ ɣöö ci la duay mac. Kä ma ɣöö nɛnɛ cikɛ gaak kɛn ɣöö rath Kiir kä rɔɔdiɛn cie manɛ Kiir in a yiëë kä rɔɔdiɛn kä in a yiëë. Naŋ nɛ jɛ kɛ kuath daŋ jɔk. Naŋ ɛ ɣöö nɛnɛ ci nyieny nɛ nɛy ti ci nyieny wi̱i̱ kuan cikɛ gaak wi̱i̱ yio̱o̱nɛ. Derɛ la kɛl ciɛ mi cɛ caat kɛ jɛ mɛ kɛ duɔ̱p ɛ cɛt mi a lar jɛ ŋa̱r amɔ. Nyɔɔkɛ naŋ ɛn ɣöö nɛnɛ derɛ tekɛ ram mi go̱o̱rkɛ näkdɛ. Mi a duay mac mi go̱o̱rkɛ näkdɛ thok kal cäŋɛ nɛ kuɔr kɛ nɛy riɛk ɔ kiɛn bi a duay mac. Dɔŋ ca rɔ duay mac dɔŋ go̱o̱rkɛ kɛ näk a dun ni koc cɛ liŋ ni a mäth ɛ ɣöö näk a dun ni kɛnɛ gaat Kiɛɛr. Tɛkɛ nɛy ti guɛc kɛ ni pa̱nykiɛn ti go̱o̱rkɛ ɣöö dee kɛ cuɔth ɛn a go̱r go̱o̱r ni tɛ nɛy ti ŋɛ̈ny kɛ kɛ ko̱ kɛn ci gaat kam nɛɛkiɛn in ja̱a̱ŋ kä rɔɔdiɛn. Ɛ ɣöö nɛnɛ ŋu cam kɛ kuɔn kui̱ kɛɛl ɔ muɔ̱yɛ kɛ thɔm, muɔ̱yɛ kɛ thɔm, muɔ̱yɛ kɛ thɔm. Cikɛ gaak ŋu tuɛ ŋu guɛc ŋu cɛ guɛc yɛ jäny kui̱ kɛɛl gat amɛ cɛ te jiɔam ni nyin ŋuan ci guɛc yɛ jäny. Gat amɛ cɛ te jiɔam ni nyin ŋuan ci guɛc yɛ jäny. Cɛ jäny thok cieŋ Kiɛɛr ɛn guɛc cɛ jäny kä Wan, cɛ jäny kä Puk, cɛ jäny kä Barkat, cɛ jäny kä Warap ɛn guɛc. Guɛc cɛ jäny cɛ te thok ji̱ Warap ɛn liɛɛth kua lɛlɛ kɛn math kɛ jɛ kɛn. Ca loth tha̱a̱ny ja̱a̱nä. Kuɔt mi tɔ̱dan tekɛ ja̱a̱ŋ, mi tekɛ ja̱a̱ŋ a wil, mi la tekɛ Bol Mɛl, mi la thiec kɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ a wil, ca bä pat ɛ thokdiɛn ɛ kɛn gaarä Warap ca nyɔk ɛ mat ɛ kɛn. Kɛnɛ kui̱rä kärɔɔdiɛn. Ɛ gaarä Buɔɔr nɛnɛ kui̱ numɛ li̱i̱mɛ. Kɛ kui̱ numɛ li̱i̱mɛ mi bi riɛk no̱o̱ŋ bikɛ bar ɛn cieŋ Kiɛɛr. Bä wa ko ca wä nyin Nimule kɛn ni ca gä kä wun nɛ duɔp Nimule ba nyin kä diaal ba ŋa̱r ŋa̱r ɛ kum America mɛ. Ko tɛk inan la naŋ kɛ. Ɛn tɛk wee kä Bor ba jek Bor, jek Bor 50% thin, jek cieŋ kiɛ 50% thin. Ɛn ɣöö ɛn tɛk inan in te Bor mi te kɛ Nimule mi ci Bor ɣöö thin ɣöö duɔp inan ya cam ɛ kɛn ko ca lɛr wä mani ni situ ɛ kɛn Bor te thin. Car nan kɛ jam Bor jɛ ni mi kɛ thin ja pɔl Bor kɛn ko kɛn ti kɛ border. Ko gor ni guam Bor ba cam na kɛ kɛn. Jɛ ni kual nyɔl ni jam ŋɔw. Ɛ kɛn nɛ nɛ dee Gaa-jiök, dee Gaa-jiök kɛn Gaa-jaak la gaat Kiir dee kɛ juey dhɔriɛn. Dee border kulɛ cam ɛ kɛn na dee bä rot buny na. Wä ni na na mi na kɛ na jaŋ ɛ duŋ kuan. Ɛ kɛn ɛ border ɛ diaal dee kɛ naŋ ɛ kɛn. Min tekɛ border ka Aweil border cu mal kɔ ya gɛ thil mi cam kɛ thin. Ɛ kɛn ɛ border buny ni da cɛ kɛ border, da cɛ kɛ border, da cɛ kɛ border Uganda. Dee na cam thin ɛ kɛn ŋɔɔ jɛn ca kui̱ wi̱diɛn nɔ ja ŋɔɔ mi te wi̱diɛn ma ta di pany. Mi go̱o̱r kɛ ni ɣöö kɛn nɛ kɛn bikɛ nyuur kä rɔɔdiɛn ba kä mec kɛ state dee kɛ ŋu go̱o̱r. Ti lɔ jiɛn kɛ ti cam kɛ kä border Bor kɛn dee kɛ mi̱th ciɛ Bor. Ŋa̱cnɛ jɛ nɔnɔ. Kɛ ɣöö jaŋɛ ti lɔc. Kɛ ɣöö jaŋɛ ti lɔc. Ŋa̱cnɛ jɛ jaŋɛ ti lɔc la kui̱n ŋu mi te nuɔɔrä jɛn ɛmɔ ki̱t nuɔɔrä mɔ. Ɛmɔ nuɔɔrä mɔ bit kɛ mɔ te mi di̱i̱t mi cam kɛ. Ɛ ɣöö thi mi cam kɛ ka nuɔɔrä jäŋɛ nɛ border thi mi cam kɛ thi mi border buny nɛ. Ca ŋäc ɛ kɛn. Kɛn ŋa̱c kɛ ni ɣöö mi ci mi yi bɔ rɔɔdɛ ka kä border Nimule mi bä ŋɔa diaal kɛ jɛ. Amanɛ nuɔɔrɛ cam kɛ border buny nɛ. Mɔ yɛŋɛ kɛ tham, mɔ yɛŋɛ kɛ tham. Ɛ cam ji̱ in di̱i̱t ɛnɔ kä ja̱a̱ŋ. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal canɛ jɛ kui̱n. Ɛ ɣöö ja̱ŋ te ni mi̱eth lɔcdɛ. Ɛn ta̱a̱ di pany cäŋɛ ni America mi la wee kä border. Ti wee Minnesota kɛn ɛ border Canada ŋa̱c kɛ ni ɣöö tɛm ba wä jiɛth thi̱n ɛ kɛn kä border America mi. Tha̱a̱ŋ kiɛn ɛ kä Texas ni kä border Mexico ŋa̱c kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ tɛm ba cam kä border ɛ kɛn. Tha̱a̱ŋ kiɛn ɛ kä New York ni kä border thuɔ̱k yiëër ŋäc kɛn ɣöö tëë ba cam ɛ kɛn wee a rial ɛ kɛ wa ca ŋäc ɛ kɛn. Tha̱a̱ŋ kiɛn ɛ California ni kä border thuɔ̱k yiëër ɛ kɛn dɔ̱ŋ tëë ba cam ɛ kɛn thi̱n ɛ kɛn jaak kac kɛn ɛ nɛn ɛ thɔr kɛ wac. Wä yɛŋ ɛ kɛ tham, wä yɛŋ ɛ kɛ tham yɛn nuɔrɛ diaal. Ɛnɔnɔ ɛmɛ ci tuɔɔk kä Jubɛ ɛn ɣöö dhɔr kiɛɛr ɛn pek amarat ɛmɔ ci mac cɛ ruɔ̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛn täädi mɛ 30 minute ago ci mac cɛ ruɔ̱t kä border. Ji̱ Uganda gar na la bɔrɛ jɛn nɛ jɛn ni thieekä kɛ dɔɔŋ. Gar na la mi la kueth dɔɔŋ. Gar na ni la mi ci man a luth. Gar na ni yɛŋ ni man jɛ nhɔk. Gar na ni yikɛ lo̱o̱m a man kɛ Uganda. Gar na wur na ni cɔl ɛ ŋɔm dɔak. Jɛn a kɔ moc bul nya di thar. Cɛ bul wä naŋ cɛ wä jɛn a bulɛ. Ɛ duunɛ wä kam raak ɛ Uganda jɛn a bul nya di thar. Ŋar rɛ kɛ gaat kɛn a man nɛn a ti kɔn ayo. Man jɔrɔl ti kɔn däk a Juba ayo. Jɛ la riɛk mi di. Ayo man jɔrɔl ci na tɛɛr riɛk ɛ Uganda ayo. Malec man. Ɛn cɛ moc ni ya tɛk la ki lat ɛn a mɛ thuɔm mi lɛ rɔɔdɛ. Ci na ŋɔaŋ kɛ kuɔrɛ kɛ guam mi bäär yɛn kɛ nɛn akɛ Jubɛ cikɛ biɛt kɛ guam mi bäär lo̱k kɛ latdɛ. Ɛn ɣöö wur in cɔal ɛ ŋɔm dɔaŋ kä Uganda kɛnɛ wur in cɔal ɛ wuɔɔr. Ɛn ɣöö kɛn ca dhɔr ya dääk kɛ lo̱k kɛ latdɛ na dual na kɛ wä bɛ na ji̱ wä guany kä Jubɛ. Go̱l a jiön a ram mi wi̱cɛ wä lat ɛ jɛn ŋɔm dɔaŋ kɛnɛ jɛn wuɔɔr ram mi wi̱cɛ wä lat ɛ ca wee kɔn. A ca wä nyin nuɔɔrɛ kɛnɛ ka nuɔɔrɛ a kɛ ko̱ ja̱a̱ŋ ram ɔ bak kɔn nɛ for good. Ka kɛn ram mi wi̱i̱ but bi wuɔɔr bɛ wi̱i̱ bak ɔ go̱ny kumɛ kiɛɛr ba bɛ naŋ ɛ kiɛɛr ba naŋ nɛ Jubɛ. Ji̱ na diaal wä lɛ nhiamkiɛn kɔc ɛ kɛ thei. Na diaal lɛ kɛ duɔth nhiamkiɛn kɔc ɛ thei. Min dee luee yɛn dhɔr kä Uganda. Liɛŋɛ ji̱ a message mɛ wɛɛkä dhɔr kä Uganda. Ŋuɛnɛ ti kɔn te kä Kampala. Wɛɛkä yɛn special ŋuɛnɛ Kampala. Nɛnɛ wɛɛkä yɛn ŋuɛnɛ Kampala liɛŋɛ ji̱ a gɔaa. Leave war alone. Palɛ war. Kä palɛ ŋɔm dɔaŋ palɛ kɛ. Cuɔrɛ kɛ go̱o̱r nɛnɛ yɛn bia kɛ, bia tekɛ guic kɛ wä yɛn ba yɛ moc kɛ riɛk kɛ. Ci dual ŋän kɛ kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ tham. Ci dual ŋän kɛ kɛ wä nɛnɛ kɛ nɛ kɛ ni buɔ̱m buɔ̱m. Lo̱wä wä nɛnɛ kɛn cɛ thar yɛn cɛ lɛl kɛ ja̱ŋ. First ba duel gɔrä kun ba kɛ däk. Ba yɛ gɔany duel gɔrä kɛ university ba ŋa̱cni wä ram mɛ dhol mɛ tɛkɛ. A tɛk duel gɔrä gɔaa ba i̱ gɔany. Ba ŋa̱cni wä nyam mɛ nɛnɛ lo̱wä nyin ki la kɛn ba gɔany. Ba gɔany ni di kɔn lo̱k kɛ nyin kiɛn kä Uganda. Amäni mäni kɔn i̱ ci la wä kɛ lam na kɛn mäni ba gɔany ni kɛ kumä ba kulɛ wä nɛ ti. A kɛ ji̱ a i̱ wä run ba na wä yan lɔrä. A jɛ ni cɛ kui̱ wi̱i̱dɛ ŋuɔrä ni wä bɛ gaat nuɔrä bɛ kɛ yan kä Uganda. Wuɔr cɛ kui̱ wi̱i̱dɛ kɛnɛ ŋɔm dɔaŋ ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ yɛn kɛn kä Uganda mäni män nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te gɔ̱r kä university ni ba kɛ yɛn kɛn. So yɛn ɛ ti kɔn tiakä kä Jubɛ tiɛɛrɛ jɛ wurɛ mi cɔalɛ wuɔrä kɛnɛ ram mi cɔalɛ ŋɔm dɔaŋ bia ciöt ɛ gɔ̱r ɛ gɔaa. Nɛ yɛ ti kɛn nɛ ti kɔn ba gaatkun ba kɛ nä kɛn kä Uganda. So ko kɛn te di pany ca jiɛ kɛnɛ kɛn mi wa bul nya di thar yɛn nan mi ci gaat bä thi̱n kɛnɛ man ba. Ɛ kɛn nɛnɛ ba Ba na gɔ ba kä gɔany kɛn kä ja̱a̱ŋ ba ja̱a̱ŋ jiɔ nɛy ti kɛ ji̱ IO. Thilɛ ji̱ IO tekä Uganda. Dee kɔn tekä Uganda kɛn diaal kɛ mithkiɛn ti pun ni kɛn kɛ ko̱r. Thilɛ maktab IO mi di̱i̱t mi ca lɛp kä Uganda mi ca nhɔk Museveni. Thil kɛ jɛ. Thilɛ maktab IO mi ca lɛp kä Uganda mi cuɔ lɛp ɛnɛ thil kɛ jɛ. Nɛy diaal kɔn pun ni kɛn kɛ ko̱r kɛ nɛy ti mithkiɛn ni. Ti cäŋ ɛn raan thilɛ ŋu kɛ IO thilɛ ŋu kɛ IG. Mi tha̱a̱ŋ na la wä kɛ loc kɛ Jubɛ. Tha̱a̱ŋ na la wä kɛ Jubɛ. Tha̱a̱ŋ kiɛn gua̱n, tha̱a̱ŋ na gua̱n kiɛn kɛ Jubɛ. Thil nɛy ti kɔn mithkiɛn ti puɔt ni kɛ 2013. Tha̱a̱ŋ na kɛ bialɛ ci ku dɔ̱ŋ yi kɔ kɛ bialɛ ci cakɛ mi scholarship. Ɛ dirɛ ɛ UN. Tha̱a̱ŋ na jɛ kɛ kɛm ni kä Uganda. An duɔrɛn. Mani kiɛn ca wä tɛkɛ VIP ni kä ciöt kiɛn ni ben. Ca wä tɛkɛ VIP ni ca rɔ jiɛ, ca rɔ cɔl ɛ VIP ni kɛ kui̱ ja̱a̱n man ca rɔ cɔl ɛ VIP ni kɛn nyier ca rɔ cɔl ɛ VIP ni ba kä Uganda. Kä Kampala. Amanɛ kinyɛ bä kä Nairobi tɛn ca rɔ jiɛ kɛn kɛ VIP ni. Kua na la ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Ɛ thi̱n bä kɛn inɛ ben bi nɛ ben thi̱n. Mëëdan mi kualɛ ni bä kɛ kɔn na kɛ duŋ rol kui̱ na. Kualɛ rɔ piny. Mëëdan canɛ wurin cɔal ɛ Gatwec. Gatwec ëëdan ɛ kuɔn ɔ tɛ company mi dee lɛp. Cuɔrɛ kueth in Gatwec yɛn nuɔrɛ diaal kä social media. Cuɔnɛ Gatwec ni jɛ ni ŋɛn ɛ ka rɔ mi kɛ ruac ni thi̱n cɛ wun ni ɛ wä ci na ruac thi̱n mi ala na cɛ la go̱r bi ruac thi̱n. Gatwec cɛ kɔc tɛ pany jɛ ben piny jɛ la ni wur pany mi lät ni kueth ni pany jɛ la ni wur wä la ni nyin wä tɛ pɛ Gatwec mi ci jɛ kä social media la ni nyin wä ri ko ca luee. Ka jiö mɛ mi lät ri mɛ company mɛ lät ri mɛ jiɛk ɛ cɛ gɔaa. Kä Gatwec cɛ na yɛ kɛ liŋ. Cɔalɛ Gatwec ŋa gɔ̱a̱rɛ jɛ, gɔ̱a̱rɛ jɛ ŋa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä, cɔalɛ Gatwec ŋa. Ɛ dhɔl ti ŋuan tɔɔdɛ mɛ, mɛ la muc rɔ kär pi̱t mɛ ca thi̱n lɛr ni tɛk kui̱n mɛ bɛ lat kɛ juɔk mɛ tɛk juɔk ci wä bɛ yɛ. Cɔalɛ Gatwec ŋa gɔ̱a̱rɛ yɛ, gɔ̱a̱rɛ ŋa kɛ thɔŋ. Gɔ̱a̱rɛ yɛ Gatwec mɔ. Gatwec puɔ̱nydɛ, mëë ca luee na diaal, ca luee nuɔ̱ɔ̱rä diaal, cɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ liŋ. Gatwec mi ca luee nuɔɔrä ro̱l bucnä cɛ nuɔɔrä cɛ kɛ liŋ ro̱l bucnä. Ci lɔcɛ cɛ buɔ̱p piny cɛ nuɔɔrä cɛ kɛ liŋ. Ɛ Gatwec. So amäni ji̱n mɛ ci rɔɔdu jiɛ ji̱n ɛ ji̱n ɛ ŋɔm dɔaŋ ɛ please liŋ luek ɛ luek ɛ ni ji̱ mɛ wä ti jiɛk ɛ kä Uganda. Amäni ji̱ ram mi ti kä Nairobi mɔ ŋa̱r ɛ ŋa̱r ikɛ dho̱n a ŋa̱r igat ŋa̱r kä Nairobi mɔ. Cakɔ liŋ ji̱ rial rɔɔdu kä ba bakɔ ji̱ lueek. La lueek kɔ ni yɛ. Lakin ciötkun ba gɔ̱a̱r piny nuɔɔrɛ. Kɛ ɣöö for the reference kɛ ɣöö cäŋ kɛl manɛ wurɛ bɛ cɔal a wuɔrɛ wä gat ja̱ŋ mɛ ca ciöt a gɔ̱a̱r piny for reference. Cäŋ kɛl. Kurthi bɛ nyɔk jek rɛy nuɔɔrä mɔ kɛ tëë cɛ lar kä Uganda tɔ ka ŋa̱c bɛ kurthi nyɔk jek rɛy nuɔɔrä. Ci Kuoth ɛ nööŋ nhial ɛ gɔaa ca ka̱m ni kurthi nuɔɔrä kä Kampala. Kä Uganda kɛɛliw ca ka̱m ni kurthi nuɔɔrä kɛn ni kurthi nuɔɔrä. Jɛn derɛ rɔ cɔl ni la gat plus lɔŋ kɛ ca ka̱m kurthi nuɔɔrä. Derɛ ku keep wun ni bɛ balance bɛ la. Lakin ci wuɔr cɛ kui̱c, wuɔr gat ja̱ŋ cɛ kui̱c kɛ wuɔr gat ja̱ŋ cɛ kui̱c. Cɛ wä lan ni ti kɛ wuɔr gat ja̱ŋ cɛ kui̱c, cɛ wä lan ni ti wä kiɛn. Ci tɔ̱ kɛn ti kɔn ti lan ni kɛ rɛy nuɔɔrä. Ci mɛ ci ŋɔm dɔaŋ ci ben wul buny na kɛ jɛn dɔaŋ jɛ ŋɔm nɛ thɔŋ mɔ kɛ dɔaŋ bɛ ŋɔm dɔaŋ mɔ kɛ dɔaŋ jɛ ŋɔm kä Uganda mɔ kɛ dɔaŋ jɛ ŋɔm kä Kenya mɔ. Wa jɛ dɔaŋ ŋɔm thin ŋäc ni jɛn. So cakɔ jɛ dee ŋa̱c ji̱n ŋɔm dɔaŋ wa ŋɔm dɔaŋ thin ci nɛ ŋäc. Kä rieth la na bɛ raak kä media jiɔ na wa ŋɔm dɔaŋ thin diɛ bɛ la na dɔaŋ ŋäc ci ŋɔm. Kä dɔaŋ mɔ bä diɛ wä jɛ. Mi ŋäc rɔ mi tɛrɛ dɔ̱ŋ dee pany diɛ cɛ tɛ buar mi di̱i̱t kɛ ca wä lɛr ca cɔl ɛ cɛ ti garɔw cɔl ɛ ŋɔm dɔaŋ kɛ ɣöö cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ dɔaŋ. Ɛ yɛn dɔ̱ŋ tɛrɛ pany derɛ ku tekɛ good, kɛ good understanding kɛ ɣöö wa ji̱ lɛr ca wä ca ji̱ lɛr kä duɔɔr. Wa lɛr ni ɣöö ca dɔaŋ ca ŋɔm. Ciɛ kɔn dɔ̱ŋ ti tɛrɛ pany kɔn a diaal tɛrɛ pany bin ni yɛ kula ku yɛ ma̱a̱th yɛn nyɛra pan rɔ mi na ma̱a̱th yɛn dɔ̱ŋ. Ba la guɛy nɛnɛ ma̱a̱th, ba yɛ la guɛy nɛnɛ ma̱a̱th nɛ ko ci gaatkun. Ca rɔ muec kɛ ciö ti bɛy bɛy. Ti wa lat ni yɛ kɛn kɛ ti ca lɛt kä yɛ. Cɛ lat kɔn. Cɛ lat den tɔŋ. Cɛ lat media den tɔŋ. Kä cɛ lat motivation awareness. Larɛ jɛ ram mi ci rɔ muec kɛ ciö ti cɔal jɛ ŋɔm dɔak. Jɛ ŋɛn garɛ. Liɛŋɛ ni jɛ ciö. Carɛ ni kɛ yɛ. Liɛŋɛ ni jɛ ciöt mɔ yɛŋɛ kɛ thɔm, mɔ yɛŋɛ kɛ thɔm, liɛŋɛ ni jɛ ciöt. So min bä lar yɛ ɣöö yɛn gaŋkɛ rɔɔdun ɛ gɔaa yɛn nyɛrɛ. Yɛn män ti dɔŋ ti kɔn mi gaatkun ca rɔ ku mi kɛ ciöt ti kiɛ nɔ gaŋkɛ rɔɔdun. A raan ti jiɛn mi bä rɔ kɔr yio̱w gatdɛ. A raan ku gatdɛ ku yɛ gɔaa. A raan ku gat mi ric gatdɛ ɛ jɛ ci rɔ yur jɛ. Ɛ jɛ ŋäc yɛ ciöt ɛmɛ ba yuɔr wi̱i̱dɛ. Cäŋ a bi thuɔɔk bikɛ jɔɔyɔ. Amäni kɔn i̱ ca luɔm ɛ dhɔl kɛn diaal kä Uganda bi ciötkiɛn bɛ raar bɛ kɛ bɛ kuɛn. Cuɔrɛ but bɛ kɛ päl. Yɛn nyärä ti kɔn in tiakä Uganda kɛ Nairobi kɛ run buc diaal luɔc gaat. Ca ciötkun bi päl. Ca ciötkun bi päl cäŋ bialɛ kueth ŋän den tɔaŋ bialɛ wala den tɔaŋ biaŋä puɔr jiath. Bä yɛn rɛn ɛ ji̱th bia puɔr jiath kä bä jiɛn kɛ Sunday. Bia puɔr jiath kɛ Friday bä jiɛn kɛ Sunday. Kɛ cɛ nyin biaŋä puɔr jiath bä ku pek piny nɔw. Bia cä ben jiö biaŋä puɔr jiath kɛ Friday kɛ Sunday bä ker ŋän den tɔaŋ bä cia lɛl nɔw. Kɛ ci dat yɛ mi mɛt. Kɛ ca bi pal jiɛ kä cɔwkun kä Jubɛ wurna lɛt kɛ ŋuunä kä Jubɛ. Wa liɛm ni jaŋä kɛn lɛt kɛ kä munadhamat. Tha̱a̱ŋ na ni kä Bentiu, tha̱a̱ŋ na ni kä rɛy pa ni rɛy lɔk kä ca juic kɛ na kɛl kɛ kui̱dun kɛ wec lɛt kä yio̱w yɛn a gaat ɛ bi gaat gɔ̱a̱r. Tha̱a̱ŋ na ni kä tha̱a̱ŋ na ni gua̱th ni ti ɔkiɛn. So ɛn nɛ ɛmɛ cia lɛl yɛn dhɔɔl di kɔn cia rɔ moc kɛ ti jiɛt i̱ gua̱l rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö yio̱w ti kɔn kualɛ la rɛc ɛ cɔwkun yɛn nyɛrɛ. Wunɛ ti kɔn ci cuuc kɛ la̱t ni rɛy Jubɛ ti cuuc lät nana kä munadhamat kɛ ɣöö bä gaat kä gɔ̱a̱r. Kä yio̱w wi̱i̱ go̱o̱rä kɛ ni dhɔɔl kä Kampala. Ba i̱ kuɛn kä America mɛ. Ba ciökun diaal yuɔr piny ba cië muɔrä moc bi rɔw moc cɔw kä Kampala. Ca kä ŋa̱c kɛ diaal. Ciötkun kɛnɛ kä lany kɛnɛ jakɛ na dhɔl dhɔl kɛnɛ gɔ̱a̱r kɛnɛ ciöt bakɛ gɔ̱r bi raan bakɛ gɔ̱r bi com na ŋɛnɛ wanɛ. Mama wa ciek wä kɛ yop bi gak ŋäc yop bi ri ciek ŋäc gɔ̱r gɔ̱r car ŋäc gɔ̱r ciek nuɔ̱ŋ ni ciötdɛ. Kä ram i̱ ciek gɔ̱a̱ny kɛ bi lar ji̱ kɔn nɛ media. So cu ŋäc ni ɣöö dɛn tɔaŋ mi wi̱i̱ ciöt nyi mi wä nɛn kɛ ciöt ciötdu kɛ ciöt nyaatdɛ bi ŋän dɛn tɔaŋ ni nyaatdɛ mi wa ciötdɛ wä jiɛ cɛ dee mɛ riɛt bä lat ni jɛ i̱ ciöt. Bä lat ni jɛ bɛ muc ni kɛn dɛn tɔaŋ mɛ nyaatdɛ mɛ nyaat dɛn tɔaŋ bä wee nyaat dɛn tɔaŋ cɔal nyaŋ ŋuin ŋuin dɛn tɔaŋ jɛn cɛ wä mi cɔal ɛ bul nyaat di̱i̱t thar. Cɛ na wä muc kɛ riɛk thi̱n jäl ɛ bul nyaat di̱i̱t thar yɛn dhɔɔl tiɛɛr wä mi kɛ nyaat dɛn tɔaŋ. Dɔ̱ŋ tɛɛkɛ mi jäl kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ yɛ rɔɔdɛ kam yalɛ HIV kɛ yɛ rɔ kam AIDS. Bɛ jiök kaŋ a rɔ kɛ jɛ kuɛ nyaat dɛn tɔaŋ la wɛɛ kä mi cɔal ɛ bul nyaat di̱i̱t thar bul garɛ mi cɔal ɛ ŋɔm dɔaŋ kä Kampala. Kuɛ a jakä lap bɛ jiök ni yɛn ɛnɛ yɛn kaŋ a rɔɔdun. Yɛn män ɛ tɔt cu cɔwkun kä moc kɛ yɛ kɛ yio̱w kä lär kɛ yio̱w kɛ nɛm bɛc. Gaa lɛl kɛ yio̱w Kampala. Lɛ naath jakɛ yɛ kä yio̱w bi wi̱i̱ ɛ kakɔ jɛ kä yio̱w kɔnɛ gaat ba duel a ba gä kä wänɛ ji̱n jɛy ni ji̱n wänɛ ji̱n kä club. Jɛy ni ji̱n wä wänɛ ji̱n wä wänɛ ji̱n kä club. Ɛ lap wä wi̱i̱ duth kä club ɛ ji̱n kä kiri club kɔnɛ bi ni cäŋ nuɔɔr ni rɛ cieŋ. Ɛ ji̱n wi̱i̱ ni club. Kä nööŋ kɛ ji̱ rɛ cieŋ kɛ ɣöö bɛ la tëë guam diöl la ben bɛ dee gɔ̱a̱rä ji̱n ɛ yio̱w ɛ tɔ̱. Tɔ kulɛ nɔ mi gɔ̱a̱rä ji̱n ji̱ rɔɔdu moc kɛ galam jiɛ yɛ piny di̱t inyɛrɛ kɔn ɛ ca iliŋ di̱t ɛ kä cop. Man tëë kɔn ɛ ca iliŋ ɛ kɛn di̱t ɛ kä cop i̱ te dhur. Di dhur kueŋ kɛ kɛn yio̱w ɛ tɔ̱ bɛ dee li ɣöö bi la nɛ wee ci nɛ dɔŋ kir dɔŋ. Cu rɔɔdu moc kɛ dɔŋ lɔɔrä kɛ tëë ŋot ɛ bärɛ. So derɛ graduate kɛn yɛn ɛ ŋaatku kɛ derɛ ŋot gɔaayi. Bɛ dhɛlɛ yio̱w bi wä naŋ ni kɛ. Ŋuɔ̱t ɛ kɔak kɔlak ɛ news kä Kampala. Ŋuɔ̱t ɛ kä Nairobi bä wä thi̱n. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä rɔɔdɛ nyɔk ɛ wä ro̱l bucnä. Bä wä manä Khartoum. Bä wä manä gua̱th ti kɔn ɛ manɛ Libya mä tɛɛkɛ ti nyuɔn kɛ thi̱n ɛ dhɔl cakɛ bi päl. Mä tɛɛkɛ ti nyuɔn kɛ kɛ Libya dhɔl cakɛ bi päl. Bä la lath nä kɛ yɛ gua̱th diaal kɔn nyuɔn kɛ ŋɔa thi̱n bä kɛ la̱t. Kɛ gɔaa ni ɣöö cieŋ mɛ däkɛ la rial kɛ jɛ kä di̱t. Kä lat kɛ jɛ ŋuɔ jiɛki kä lat kɛ jɛ nyɛ ŋuɔ jiɛki. A raan ci kok ni ɣöö mi ca ji̱ jiök jiɛki ci jiɛk ji̱ rial rɔɔdu kä. Mɛ ci Gatwec rial, Gatwec mɛ cɛ rial kä te pany, Gatwec cɛ ram leny jɛ kä yɛ. Gatwec cɛ rial kä te pany. Ɛn Gatwec la mëë kua ca kueth na kä dhɔr in cɔal Ethiopia ca kueth na diaal kä cɛ rial kä te pany cɛ la wur pany. Di rial kä. Kä wec kɛ video ni kä ji̱n di rial kä ti kɛ ray di rɔɔdu rial kä. Thilɛ mi dee piɛn rɔ bi rial kä, my brother. Cu kip ni wä nɛ ka lɛ mi ci kɛl la mi dee lɛ ci jiɛ. Cäŋ nɛ ji̱n mi yiɛ gɛr in ciöt mi thuɔ̱k ciɛ lar ciɛ ŋuɔm dɔaŋ amɛ ciɛ päl ji̱n a jiɔ cɛ duɛɛr ci dɔŋ diaal jɔ, I'm sorry. Yɛn dɔŋ diaal cɛ tɛkɛ duɛɛr mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Yɛn dɔŋ diaal cɛ tɛkɛ duɛɛr bia päl kä di päl kä dɔŋ. Muɔr di päl kä kɛn. Ko gat da dap ciek di päl kä kɛn ni ciöt jiɛ ila di päl kä ni ciöt min thuɔ̱k la gat ciöt min thuɔ̱k jɛ nin ciöt mɛ ciöt mɛ ca kueŋ ŋa ram mɛ ciɛ kueŋ ŋa jiɛ kɛ ɛn bä luɔc ni ciöt mɛ jiɛ ŋa mar kɛn guar. Ko luɔth mar kɛn guar ba i̱ päl kä nuɔrä. Ɛn ci wä ki̱n dee yɛ thuɔ̱ bi mal Kuɔth bi tëë kɛɛl kɔn go̱r nɛ ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Pɛl pɛl kɛnɛ wan kɛ rɛl ŋeŋ. Go̱rɛ jɛ nɛnɛ ɛn ɣöö ɛŋu mɛ ca duɔ̱c ni dhɔr kiɛɛr thok dhɔr kiɛɛr mɛ ya mac wä duɔ̱c thi̱n nɔ. Ɛŋu mɛ kä kui̱ amaradɛ mɔ mɛ ca mac duɔ̱c thi̱n nɔ ɛŋu mɛ ci rɔ rir. Bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl gua̱thnikun diaal lethɛ. Cɛrɛ ni kɛ cuɛ jiö ci ca math kä Jubɛ. Lethɛ jɛn cɛrɛ kɛ cuɛ jiö. Jɛn bɛ jɛ. Ɛ leny ɛ ri̱ŋ jiö kɛ cam. Ca yɛ kulɛ nop yɛn gat ti kɔn in cam jiö, jiö ja̱a̱ŋ. Canɛ ril, canɛ ril deet lɛ a kɔn lɛ ti jiö nɛ. Thank you and God bless you. Bia niɛn a mal. Kä bia but kɛ mal.